Bon dia, bon dia, bon bini na e programa nobo aki Nos Ke Sa kaminda huntu ku Tele Curaçao, ami di mi banda, Tico Vos, mi ta produsí e kontenido ku e objetivo pa por duna abo mas tantu informashon ku ta posibel. E ta un programa ku ta bai den forma di diálogo. Ta nifiká si bo sinti ku tin biaha bo a papia dimas en bes di hasi pregunta, esei ta parti dje diálogo, e diálogo pa konsentrá i guia e kombersashon ku mi ta bai hasi ku yunan di tera profeshonal, yunan di tera ku hopi biaha ta usa nan sabiduria ku konosementu pa den forma boluntario yuda nos den motivashon i tambe den komprondimentu mas amplio. Awe mi ta para ketu i mi ta hasi meskos ku Rutte, mi ta para ketu despues di a laga e dia di ayer a pasa ku nos a dediká un programa ariba diving i turismo di Kòrsou ku Rudy Davelaar pa duna nos tur e chèns pa repasá loke a ser bisá den Reino aya na Hulanda, tambe na Sürnam, na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius, pero tambe komo e eskusa di señor Rutte ta dirigí na henter mundu, paisnan afrikano tambe ta reakshonando, Caricom a reakshoná, mi ta kalkulá pronto Nashonnan Uní tambe lo reakshoná. E punto importante ta ku Nos ta bai analisá e eskoho kuidadoso. Ora un hende ta lesa un kos, e ta skibí. Na awor mi mes tin e skibí riba mi iPhone. E ta skibí pa mi tin sigur ku e loke mi ke bisa ku ta kuidadosamente skohé. E hendenan interpretá un análisis ku bo ta trata di trese polémika innesesario. No, bo ta trese informashon. Anto e hende ku ta risibí e informashon i tin di En wak kon e ta absorbé i tuma un desishon si e ta kere den dje òf no. Nos sabi ku prome minister a bisa sierto kosnan, nos sabi ku ministernan ku sekretario di estadonan den e diferente lugánan tambe a splika i duna e kosnan ku nan a bai hasi nan segun e strategia ku nan a habri. Anto tambe Sürnam ke desidi tin organisashonnan spesífiko ku si ta den kontakto. Loke nos por konsiderá i konkluí ta ku Hulanda ta rekonosé por fin loke hopi bia e no ker a rekonosé. Hulanda a rekonosé tambe ku el a hasi su mes kulpabel den duna i stimulá, protehá negoshinan di esklavisá hende i obligá nan biba, kreando e mekanismonan inkluso legal pa sigui tene hende den e koutiverio komo trahadó por nada. pa doñonan di plantashi y asina estado saca su beneficionan ke la bay buscando hopi bia te a otorga esakinan. El a reconoce tambe cu ta un crimen contra humanidad loke Hulanda ta tin problema cune paso ni Nacion Uni den Nacionnan Uni dies aña pasa ni Hulanda ni Merca no a firma articulo nuebe cu ta bisa cu e ta un crimen contra humanidad ta p'esey Hulanda mes ker haci un investigacion hecho cu nan sali bisa Ke ta un crimen si tambe ta un punto hopi interesante. Tambe nos por conclui cu hopi hende y por a comete e eror, no, of e eror di pidi e despensa bin 60 aña laat y cu door di tarda el a trece mas friccion innecesario entre gruponan cu ta sali den forma cu strategianan tin bia mas fuerte pa obliga e contrapartido di bai i analisá historia i tuma un posishon pasobra Nashon Uní a bisa promé ku 2023 kaba, anto nos mester a solushoná e problema di pidi dispensa i e reparashon ku tin di sigui huntu kuné. Tambe nos ta rekonosé ku tin, nos kada un tin un pensamentu, hopi bia nan nishinan no ta den mesun direkshon, e no ta den mesun direkshon na Hulanda, e no ta den mesun direkshon na Sürnam, E no den e gruponan ku ta representá, den pueblo, den otro organisashonnan. Mester trese esakinan huntu. Ku eror históriko pa a mata esnan ku a lucha pa nan libertat den nan representashon Tula, esei tambe ta bay wòrdu koregí otro añ, anto lo duna partisipashon na e organisashon guiá pa JB Basilio pa nan formulá e petishon pa e tuma lugá na Fort Amsterdam i huntu kuné mi ta kalkulá un kantidat di kos importante ku nos tin di haña respekto di e e loke a sosodé einan. Mi ta spera tambe ku esnan ku promé ku esei 1795, 1750 pari padilanti, esnan ku a hui bai koro, tambe nos ta tene kuenta kuné i ku nos lo papia tambe dje indígeno ku a risibí un genosidio total pasobra nan no ta den nos. den nos rondó, pasobra Spaña manda nan Santo Domingo, djei bin bek Kòrsou, trese nan bek Kòrsou, Hulanda ora el a tuma over dje 664 a barka nan manda nan Aruba, Boneiru ku Venezuela i finalmente tin di nan ka bin pero nan a meskla pero e derecho pa nan i nan generashonnan por tabata meimei di nos, esei ta genosidio, esei a ser kitá fo'i nan. E otro kos ku nan ta ku e kontenido di e palabranan ku a pone énfasis ku Rei Willem Alexander tambe meskos ku el a hasi na Indonesia lo mester hasi akto di presansia lo sosodé promé di yüli i e tambe lo bini, p'esei el a hasi el a manda hasi su investigashon, lo bin ku informashon paso e reinan promé kuné tur tabata den negoshi katibu, ta tin katibu, promové katibu sea ta atraves di lei òf atraves di permití e negoshinan aki sosodé. Tambe nos por konkluí ku tur nanishi no ta den mes direkshon. Tur hende ta liber pa vosiferá nan opinion. Un di e metanan di dies, ora nos ta bira dies, dies, dies ta ta pa nos bira na hendenan mòndu. Hendenan mòndu ta nifiká hendenan ku tin kurashi, anto riba petishon di minister presidente di Hulanda, Rutte, i tambe Gibi Basilio i nos ministernan, nan a bisa mester tin partisipashon di e pueblo, e pueblo mester kuminsá papia. Anto djebe rekordá tambe e gobièrnu mester kuminsá posishoná. Anto pa analisá tur esaki nos a invitá awe un persona ku tambe a dediká masha hopi tempu, un historiadó, Max Elstak. Nos tin bon bini. Max, bon bini den e programa. Señor Vos, pa mi un plaser. Danki pa e invitashon. Anto televidentenan tambe un bon tardi. Sí. E promé pregunta ku mi tin pa bo, hopi a wòrdu bisá e speech di Rutte tabata bon hinká den otro. Sí, natural no. Mi ta kere e hulandes fe ora el a Rutte a mustra e disponibilidat pa pidi despensa. Mi ta kere ya promé ke esei kaba preparashonnan a tuma lugá. Estudionan a wòrdu hasi sufisientemente ya kaba promé ke esei ta tin estudionan hasi por ehèmpel di siudat Amsterdam ku a wak su pasado, su enbolbimiento den henter e negoshi di katibu a sigui siudatnan manera Rotterdam, Utrecht, Middelburg i resientemente tambe asta institushonnan finansiero manera un De Nederlandse Bank i ABN Amro nan tambe a kuminsá hasi investigashon nan na nan enbolbimiento den henter e trafikashon di hende ei. Ke mende tin sufisiente material bastante bon dokumentá kaba riba Hulanda su enbolbimiento di kasi mas ku 200 aña den henter e negoshi di katibu i tambe den nan enbolbimiento den e diferente kolonianan, entre otro Surinam kaminda nan ta tin varios di plantashonnan ku ta ta den man di partikularnan i ta tin asta plantashi ku ta ta den man di institushonnan manera un West Indische Compagnie. Pues tin bastante material ya kaba dokumentá ku bo por saka sufisiente kuminda pa bo por en bèrdat prepará un despensa. E problema ta ku ami personalmente tin ku e forma ku e despensa ke a bai ta unu, e echo ku no a enbolbí e víktimanan den e despensa aki i na di dos lugá e e no a tene kuenta sufisientemente ku proseduranan ku ya kaba ta ser stipulá pa Nashonnan Uní ora ta papia di reparatory justice, ke mende hustisia reparatorio. Tin sierto proseduranan ku mester sigui pa bo por pidi despensa. Por ehèmpel, den e diskurso di di Rutte mi a sinti falta di e konotashon di despensa i reparashon. Ora bo papia di herstel, ke men di repará un daño ku bo a hasi. Bo ta pidi despensa pa un atrosidat ku bo a kometé, bo a rekonosé ku bo a kometé e atrosidat ei, anto bo ta pidi un despensa. Pero na e despensa ei mester konotá mes momento tambe reparashon. Kon mi tin pensá pa drecha loke a wòrdu dañá dor di mi aktonan den historia? I fuera di esei tambe, e aktonan ku mi a kometé den historia aki tin un efekto kumulativo. Na hulandes nan ta papia di un doorwerking te awendia. Por ehèmpel, si bo ta papia di rasismo institushonal, nos a kaba di mira na Hulanda henter e toeslagenaffaire kon en bèrdat a ekskluí. Ya, ekskluí prinsipalmente no hulandes europeo for di e toeslagennan ku nan ta tin derecho riba dje. Ke men ta un forma di rasismo institushonal ku ta eksistí te awendia. Ke men e tipo di, laga bisa, efektonan aki bo mester tene bon den konsiderashon pa bo por bisa bo ta papia di un reparashon ku ta en bèrdat hustu i un reparashon ku en bèrdat ta ta en bèrdat drecha lokual ku a wòrdu dañá na prinsipalmente víktimanan, den e kaso aki di afrodesendientenan den e diferente kolonianan, entre otro Surinam i riba nos islanan. Anto bo a bisa un punto masha interesante den e parti di kurativo aki nan, hopi bia For di e punto di bista di Hulanda, e hulandesnan, asta e esnan ku ta dirigí programa einan, anke mi a mira ku nan tono a kambia kompleto awor akinan, pero tin e pensa asina ku nan ta bosnan ta slachtoffer. E hulandes tambe e echo ku awor akinan na Ministerio di Buitenlandse Zaken den un scan chikitu nan a konstatá rasismo institushonal ta nifiká konsiderá esun ku ta europeo outóktono blanku ora ta den otro paisnan komo superior, trata e otro malu, yama nan makaku, yama nan bukito, duna nan no mesun posibilidat i igual pa avansá den nan karera den e trabou. Esei ta un punto ku nos tin di paga tino riba dje. Klaro nos tin ku paga tino. Bon, nos ta papiando aki di un fenomeno históriko ku ta kolonialismo. For di e kolonialismo ke a sali sklabitut, For di e konekalismo aki intrinsikamente ta konektá rasismo, ke men di el a produsí e tipo di rasismo ku nos a konosé den e ámbito transatlántiko. Anto aki mi ta papia den e kontinente merikano pasobra hende a wòrdu saká for di Afrika i ba forsosamente Amerika ba bei tra, anto konopá kuné a subordiná, a deshumanisá Ser humano. E africano cu ta un ser humano a wordo completamente deshumanisa. Ke meni tur su, laga ta bisa, su caracteristicanan cultural a wordo completamente kita fe dje. El a bira un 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 obheto cu bo por bende, bo por bati, bo por maltrata manera bo ta heta bon. Ke men di no ta por nada na 2001 Nacionnan Uní den un conferencia na Durban, Sur Africa, a dekretá sklabitut i e trafikashon transatlantiko komo e krímen kontra di humanidat pasobra ta tin gravemente a trapa derechonan humano di prinsipalmente e ser afrikano ku a keda sklabisá. Na e momento ku bo dekretá esei, mes momento den kuadro di Nashonnan Uní, leinan internashonal ta ta stipulá ku den momento bo rekonosé ku bo a kometé un atrosidat, bo a kometé un krímen kontra humanidat, mes momento bo mester kuminsá traha henter un kuadro di reparashon. Anto den e kaso ku e reparashon no nesesariamente direktamente ta sèn den kèsh, pero e ta repará riba vários área, por ehèmpel riba e área sosial. Nos ta konstatá aki na Kòrsou i tambe den diferente kolonianan ku e paisnan europeo a operá un retraso sosial ekonómiko. Aki na Kòrsou tambe bo ta ripar'é. Tin diferente rapòrtnan ku ta señalá kaba den nos barionan aki na Kòrsou, retraso sosial, retraso ekonómiko, ménos posibilidatnan di biba un bida digno den diferente bario aki na Kòrsou. Ta kosnan ku a keda konstatá kaba. Balotá un tradó Kolo kla mihó ku esun otro motibu pa kual un ke hopi yu Kòrsou tra den turismo. Esei ta aspektonan, laga mi yama, laga mi yama esei nan aspektonan psikosomátiko. E echo ku un hende ta wòrdu balorá a base di su aparensia físiko ta un, esei ta resultado di e forma ku a a diskriminá i e forma ku a praktiká rasismo den diferente kolonia. Kaminda e hende pretu a wòrdu desbalorá kompletamente, deskulturisá kompletamente, su aspektonan físiko a wòrdu kompletamente kriminalisá na modo di bisa. Bo tin un nanishi di promentòn, bo lepnan ta di lepnan di tayer, bo koló ta un koló tristu, bo kabei kabei krim, kabei di klabu. Ke men di nos a krea a krea denter di e ámbito di kolonialismo a krea un forma di rasismo. kaminda a deskualifiká e hende pretu kompletamente. I e kosnan aki ta kosnan hopi serio ku te awendia ta en efekto den nos realidat. Kaminda bo tin komunidatnan grandi di desendientenan di afrikanonan, por ehèmpel na Brazil i den den henter Karibe, aki na Kòrsou sigur, e kosnan aki ta vigente i mester atendé ku nan. Ta p'esei mes den henter e kuadro di e pidimentu di despensa aki, mi ta kere tòg nos mester mustra dedo un tiki riba gobièrnu tambe, pasobra mi ta Nos ta kere. bin bèk, nos ta bin nan, bo sa dikon nos ta bin bèk einan? Pasobra bo a papia di transatlántico, bo bo por splika pa nan komprondé ku eigenlijk loke Minister Presidente a manda Parlamento di Tweede Kamer ku di nos Parlamento ta het opzetten van een criminele organisatie. Bo a krea tur e metodo huridiko i henter e organisashon pa bo trafiká den hende, mucha, muhé, hòmber ku un propósito pa abo eksplotá nan. Wak, ta establesé, no? Feur, m'a menshoná kaba Durban, Suráfrika, 2001, a establesé ku henter e institushon sklabitut ta un institushon violento. Yes. Hende a wòrdu kompletamente maltratá denter di e sistema ei. Mi ta kere ta un kos establesé ku nuene no por tòrnu na dje. No. Ora nos papia di trafikashon transatlántico, esei ta nifiká ku na paisnan na Europa, den e kaso aki ta Inglatera, ta Fransia, ta Hulanda, ta Dinamarka, ta Portugal, tur e paisnan ei na un dado momento a haña ta bon, anto puramente pa ganansia di hasi nogoshi, anto pone hende produsí pa nan den un situashon, den un status di ta katibu. Un katibu ta nifiká un opheto ku bo ta kumpra, bo ta disidí kompletamente di dje, bo ta disidí ki ora e ta move, ki ora e ta traha, bo ta disidí ki ora e por sosegá òf lag'e sosegá, bo no ta dun'e oportunidat p'e tin un propio bida sosial. Pasobra esei tambe ta un di aspektonan ku famianan a wòrdu kompletamente ranká for di otro na momento ku a barkunan a sali for di Europa bai Afrika pa bai kambia hende pa produkto, pasobra hende a wòrdu kambiá pa bara di heru, pa kralchi, pa spil, tela di paña etsetera a wòrdu kambiá. Anto e hendenan ei a wòrdu transportá di un forma kompletamente des no humano. Nan a wòrdu transportá. Nos no por bai sufisientemente den detaye pa konta kon e transportashonnan aki a sali ora nan a sali for di Afrika bin Amerika. E transportashon tambe, pa por transportá algu, bo tin di, nan mester a inventá, paso tur kos mester wòrdu registrá tambe. Kon ta yama e kargamentu? Nan di kargamentu di ganado. Sí, korekto. Ke si di ni di hende. Sí, korekto. Ke si ta un pensamentu totalmente robes. Anto, si nos sifra pa esnan ku ta kere den e Beibel, mi sa ku hopi hende ta kere den e Beibel, nos ta mira ku bo por ta kometé erornan den bo relashon spiritual ku tin bia asta por yega di ta imperdonabel pasobra e maldat ei lo traspasá di generashon pa generashon den bo DNA. Nos por papia di DNA nos haña daño tantu e hulandes ku ta bisa en tin nada di ber ku pasado e tin daño i e yu Kòrsou tambe. Entre tantu nos sa DNA no ta solamente algu genétikamente transmití físiko, ku básicamente bo ta bo ta heredá sierto karakterístikanan di bo antesesornan, di bo mayornan via di bo DNA, pero entre tantu ta ta establesé tambe ku aspektonan sikológiko tambe por wòrdu transmití dor di DNA. Nos papia den e kaso aki di un transmishon laga bisa transgenerashonal, ke men di sierto por ehèmpel maneranan di ta, ta sumiso, ta konosí ku e hende di desendiente afrikano hopi bia ta sumiso, no ta papia hopi, ta buska moda di laga bisa di di presenta su mes no manera e ta. Ke mende tur ta karakteristikanan ku sikologikamente a wòrdu transmití for di e epoka di sklabitut ku nos a sita kuné. Anto e úniko manera pa bo remediá esaki ta healing. Dus laga bisa un sanashon. Mester bin un sanashon total dor di por ehèmpel haña un edukashon. Bo por bisa reeduká e hende. Anto aki nan gobièrnu tin un ròl masha primordial pasobra den bo edukashon. Bo tin ku hinka aspektonan di reedukashon, prinsipalmente di e yu Kòrsou afrodesendiente. Bo tin ku atendé kuné pa e por kita sierto aktitutnan i komportashonnan ku el a heredá genétikamente. Korekto. Anto esaki ta tuma tempu i e ta tuma henter un preparashon. I ta den área di sikólogonan, sikiatranan, sosiólogonan. Nan a hasi bo e pregunta e ora i nan den aba sinti falta di e parti di siensia den lokual ku tur hende a papia e echo ku por ehèmpel presidente Nicolas Maduro ora nan a repará un historia di doshen piko aña relashoná ku un yu di Kòrsou ku ta Manuel Piar ku nan a ehekutá paso nan yele den subordinashon lubidando tur e logro grandinan ku el a hasi na un kita CVG el a bisa nan a krea un komishon pa reinvestigá esnan ku a skibi historia pa skibi es historia sin un stèmpel kolonial òf sin un stèmpel rasista òf sin un stèmpel di esun ku a paga. Bo ta haña ku nos a sinti falta di esei? Bo sa, no, nos outoridatnan no tin ta tin sufisiente tempu, no, pa por a hasi hopi na reparashon. Pasobra, kere bin, e kos aki, laga nos bisa, laga nos ban 2013. Na 2013, Aki nos den ta mira, sorry, ámbito. aki nos ta mira ora ku rèspèt, no, un hende ku no a biba den tempu di Piar, pero ku a duna e honra bèk na Piar i nan. Ke desir di ku, i el a bisa ku A e historia di dje ta skibí di nobo den forma korekto, komplementá, pero tin mas historia ku mester sosodé. Nos tambe tin yen hende ku a bai lucha na Venezuela ku ta ta eksitoso. Ke siri nos tin di traha riba e área ei? Un di e fortalesanan di e gobièrnu bolivariano di Venezuela ta ku nan ta dediká masha hopi atenshon na nan edukashon. Anto den kua historia ta primordial den henter nan edukashon. Konosementu di historia ta hasi bo mas hende pasobra bo ta sa di unda pa bin i bo ta komprondé bo presente pa bo por delineá bo futuro. Esei ta un vishon históriko. Anto ta p'esei mi ta bisa desde 2013 den e ámbito di Caricom, Caricom a Dje si nos a lanta mira un par, den nos a mira un si. par di shot di Caricom, Si. anto yori nos por kompletá. Sigui Si. papia nan ta pone Si, e shot korekto. ei. Ke men di den e ámbito ei kaba ta ta konosí ku denter di paisnan den Karibe lo bay dediká atenshon na reparashon. Ke men di si bo si nos outoridatnan tabata hopi serio nan por a tuma laga bisa e informashon aki pasobra e informashon aki ta atendé hustamente ku desaroyo. Pasobra den kuadro di Caricom no ta papia solamente di desaroyo ekonómiko, pero ta papia tambe di e desaroyo sosial i ta papia di e bienestar di e hende karibense. Anto denter di e ámbito ei nan a adoptá reparashon. Reparashon pasobra a konstatá un retraso riba vários área. Anto wòrdu bo ta papia di siensia, un retraso por ehèmpel den desaroyo di siensia, por ehèmpel siensia históriko. Un retraso, por ehèmpel, den siensia medisinal, pasobra a konstatá, por ehèmpel, den área den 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 área di Karibe, insidensianan masha haltu di hipertenshon, hendenan ku preshon haltu, hendenan diabétiko, tur ta malesanan ku nos por relatá, nos por konektá direktamente na, por ehèmpel, e sklabitut. Laga nos para un ratu ariba Caricom. Dikon mi ta para ariba Caricom? Pasobra awe dia 21, miéntras nos Esaki ta e promé programa analítiko ariba loke a ser bisá. Caricom tambe ta e para ketu ariba e loke el a bisa. E ta bisa From words to action. Nan ta bai tin un seshon speshal. Ata e dies puntonan aki nan. Ban pasa den e dies puntonan di Caricom aki nan. Caricom a bini ku e dies puntonan aki. Nan ta intrinsikamente konektá na reparashon. Pa bo por hiba un reparashon laga misa hustu, pasobra esei ta un di e pilanan mas importante di henter e reparatory justice ei ta. Reparatory justice. Hustisia reparatorio, bo mester ta hustu. Loke bo trese mester ta bèrdat, esei ta otro pilar importante, e bèrdat. Anto e bèrdat ta dor, bo ta haña sa e bèrdat dor di studia historia, kiko eksaktamente a pasa den Karibe, ki atrosidatnan europeanonan a kometé i e konsekuensia i e efektonan kumulativo ku e atrosidatnan tin te awendia. A base di esei, Caricom a desaroyá un Ten Point Reparation Program. E puntonan aki ta akapará, por ehèmpel, un di e aspektonan ta trata analfabetismo. Den vários área den e region di Karibe ainda tin sufisiente, tin demasiado kasonan di analfabetismo. Hendenan no por lesa i skibi sufisientemente. Esaki ta e grupo di Caricom awor aki ku a kabe reuní seis di desèmber na Cuba. Mi ta mustr'é pasobra nos tin un tendensia tambe di balotá nos rumannan karibense. Ta un forma di diskriminashon di nos di sinti paso nos ta nasé na Kòrsou di desendiente mesklá europeo ku nos ta kere ku nan ta inferior na nos. Anto dor di kere esei nos no ta den e luchanan. Awor nan mester un pregunta, Caricom ta move E echo ku ta tin akshon, esei a fortalesé e echo ku Caricom por move pasobra si tur hende a keda ketu Caricom bo ta kere lela bai analisá e loke señor Rutte a bisa ku e forsa ke ta bai hasié awoki. No, awor aki ku e deklarashon di Rutte naturalmente Caricom lo hiba análisisnan sumamente profundo i m'a komprendé kaba ya ku e siman aki tin un zoom meeting Awe, ku awe, algun, awe. awe ta Awe ta no? binti uno. Si, korekto, juist. Un tin un Zoom meeting ku prominentenan den Caricom den kual Professor Dòkter Hilary Beckles ta un di e eminensianan riba e tereno aki ku a hasi estudionan basto entre otro tambe na e estado di salú den henter Caribe den kuadro di Caricom. E Hilary Beckles ta un di e promotornan di e tipo di investigashonnan asina. Investigashonnan ku ta importante pasobra durante di Covid a resulta ku te konosementu di nos naturalesa yuda hopi hende Bringa covid sin tuma bakuna. Korekto, si. Juist. Esei ta e e konosementu, anto einan bo ta mira e ròl di siensia, no? Si. Siensia den e kaso aki mester hunga un ròl prominente pa hasi estudio, pa hasi investigashon riba vários área, no solamente riba e área medisinal, pero mester hasi investigashon por ehèmpel riba Aspektonan sosial i ekonómiko di retraso ku tin den nos ta kon bin. Awe Anto nos ta ki yega por na. hasi pa remediá esei? Ok, Max, Riba nos. riba tereno di edukashon tambe, ora nos ta papiando aspektonan di di edukashon, den nos edukashon tambe nos a wòrdu eduká segun un sistema euroséntriko. Nos ta bin bèk na esei, laga nos bin, nos bai un break, Sí. anto den ora nos bin bèk, no bai leu, nos ke sa ta pa duna abo e konosementu nesesario pa komplementá, pasobra bibianan ta bisa, pero nos no a esaki na skol, pero nos tin di bai skol, nos ke bai turismo skol, nos ke bai kultura skol, nos ke bai nam skol, nos ke bai 30 di mei skol. Nos tin un responsabilidat nos mes pa gana konosementu, pero pa yuda abo gana konosementu, konsiderá esaki tambe komo un tipo di televishon ku hopi biaha nos ta mira na Kòrsou ku ta e esun edukativo i pa adulto. Ok, nos ta bin bek, keda pendiente. Un fiansa personal pa mi pa bo pe. Pa fin di aña, drecha bo cas, biaha of simplemente regala bo mes. Tur esaki cu Maduro en Curiel's Bank. Aplica te 31 di december pa un fiansa. Fiansa berde òf tarheta di krédito pa fin di aña ku interes redusí. Periodo di grasia di tres luna. Membresia un aña grátis pa tarheta di krédito, cashback i fun miles. Bo tin chèns di gana un luna sin paga bo fiansa. Apliká via mcb-bank.com òf yama 466 1111. Tur kos den bo plan tin man ta Ennia Digital. Keda informá na unda ku bo ta. Pregunta i petishonnan pa bo nos ta kla para. Via di nos website, chat ku empleadonan. Claim òf traha un sita, Facebook òf Instagram. Via mail òf WhatsApp, pa tur pregunta sea urgente òf general. Sirbi nos clientenan local y internacional. Online, Ennia, online, cerca bo nos keda. Ennia, sinti bo sigur! This Christmas season is simply finger licking good with KFC's Festive Feast. Purba e combo di dos pida galiña, un chicken strip, un mashed potato, one 69 soft drink and two churros for only 18.50. Bigger feast? Then go for the bucket. 8 pieces of chicken, 4 chicken strips, 2 mashed potatoes, 2 mac and cheese, un liter di Coca-Cola cu 8 churros pa solamente 65 florin. Order online at kfc.cw of WhatsApp na 461 27 shete. Happy holidays from KFC! Ora dje biahe final ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agensia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado pa bo dispidí ku dignidat. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Awor mi mes ta hasi mi kos y bo tambe por hasi mesun kos na KFC su self-service kiosk. Ban wak. Aha, atei, net na entrada. Ok, touch to begin. Nos ta dal e combo aki. Aha, sabor di limonada, esaki tambe derbij. Laga mi double check prome ku mi check out. Mi ta kis pa kome aki. Ok, awor mi ta hinka mi karchi pa mi paga, tuma mi resibu y kesaki mi ta bai na bali pa tuma mi bestelling. Asina fácil! Bo mes hasié fácil y lihé na KFC Santa Rosa y pronto na tur filial di KFC. Den tur humildat, den tur humildat, nos bai pasa un serie di potret. Den tur nos sesionnan nos lo papia pasa serie di fotografia, filmacion of cualkier otro cosnan pasobra awendia nos ta registra tur cos. Anto awe mi ta mustra bo con simplemente cu mi a siña na Venezuela cu mientras bo ta traha cu camera grandi cu tin chance cu nan ta bisa epa hende tin camera grandi nos tin coy cue e cameranan smartphone akinanan hunto cu tur e ekipo akinanan cu ta di grabacion special pa bo por tene biento afo bo por haci diferente cos vooral ora bo no ta traha programanan grandi sino entrevistanan cortico cu bo ke subi haci viral. Ke desir di awor ke nos a pasa un serie di potret cu nos ta registra pasobra den tur e cosnan cu mi ta haci fedia mi tin ocho aña mi ta sacando potret. Como promotor den turismo mi a haci masha hopi publica tambe. Pero despues mi a bay documenta cosnan, documenta cu respet di hendenan cu te awo aki pero mañan ta ey pa nos tin bon potret di nan y tambe di nan trabou. Laga nos mira con ami a mira ayera dia antayera dia diesnuebe na Parke Liber Lucha pa Libertad. Na momento cu Elia y Senia, Elia ta esun cu a steal the show, kico bo ta bisa Max? El a steal the show. Sí, en berdad, e canticanan cu el a trece y tabata tin un tinto hopi critico, su razon, un di e canticanan cu el a canta ta ta horca, Sí, a mi horqué. A tum'é na malu, sí, horqué, a tum'é hopi na malu, pero ora e splika kiko horqué ta kemen, den sentido ku e ta bisa tende, na e momento bo pidi un despensa, anto e no tin kontenido, anto ora bo tin ku horqué, ku rason. Korekto. Sí, el a splika esei masha bon mes, pasobra e nan bo ta mira otro hende ku a traspasá e asuntu di galiña ei p'e, el a tenele, anto el a bisa kòke ta interesante, el a bini nan dun'é sla di tambú pa e por a bai Pasobra nada no ta skibí. Hende na kere kila bin pa manifestá, nada no ta skibí. E ta tin un kompromiso ku e ansestronan pa e traspasá e doló einan pa hendenan komprendé ku no ta ko'i kèns. Anto, dia Lionel, Dòkter Andres Lionel Yang a splika esaki den un programa ku mi a traha, nos ta mira desenkadená di Nel Simon, pero bo ta mira meimei ta esun tula liberando e hendenan. E señora katibu ta e promé ku ta wòrdu liberá. Anto el a bisa, Esun na man di esun ku ta wak na televishon wak na bo man robes, wak su kara e ta pensativo, e ta pensativo paso e no sa si e mester bira liber, si e mester bira liber ta kon e ta hasi, kon e ta kome, kon kon e ta hasi biba sin shon. Anto te awe nos tin e grupo ku no sa kon biba sin shon, mientras ku si nos karga nos responsabilidat nos por pusha pa bai dilanti. Esaki ta e no ta estatua di Tula sino e monumento desencadená na Parke Lucha pa Libertad bon tené pa bon trabou. Esaki ta e señora, pa bo wak su expresion di cara, pasobra tin bia nos ta wak e konda nos no ta para ketu, wak e expresion di cara, contento. Desidido, muhé liber, awor mi ta muhé liber. Anto e siguiente nos ta bay mira cu ta esun cu ta duda, e ta duda paso awe tambe hopi di nos ta duda, nos ta duda cu si nos mester ta Hulanda papia mester keda ketu, bo no tin mag di manifesta, no bo ta skerpi, bo ta revolucionario, no bo ta bisa loke bo ke pasobra tin hende ta revolucionario traidor, Paso nan ta hari den bo cara, pero nan ta den otro den otro gol. Si bo duna nan e bala, nan tin ke bala den bo mes partido paso nan nunca ta na bo banda. Ke desir di skerpi ku no positivo ta terminonan pa calma hende, spanta hende. Anto un dje kosnan ku ami si no ta ta mi no tin miedu, mi ta bisa kon nan manera nan ta, pero den un forma ku un amor grandi pa pais, pa nos progresa. Anto konosementu ta un kos klave i mi ta tene bosnan responsabel ku si mi ta faya ku e formula aki di tene mi responsabel pa esaki pasobra e ta pa no bisa ban skol pasobra e bai skol nos grupo di sinkuenta, sesenta, setenta aña no a haña konosementu esei nos ta hasi duna bo e konosementu. Max, ata e triangulo aki nan 600.000 katibu kompader. A keda la bisa di kua Hulanda 600.000. Si Hulanda transportá alrededor di 600.000 atraves di tur e tempu ei, manda kontinente merikano. Anto den embarkashon, embarkashonnan hopi, hopi malu. Anto e bounan mará na kadena, bo ta kome bebe, saka, hasi bo sushi, raton ta kome. Anto ora ta ta prohibí, nan ta tin Nan ta pusha bo na awa pa nan no haña nan ke ke kargamentu ei. E horornan no di e traspaso transatlantikonan, e horornan awor aki poko poko nos ta kuminsá desifrá, nos ta kuminsá komprondé e horornan ei. Pasobra den e literatura euroséntriko biní dus fo'i Europa nunka no a deskribí aspektonan humano di e ser afrikano. Pasobra ya ka mi a bisa anteriormente, e ser afrikano a wòrdu dehumanisá, ke mende tabata un opheto. Anto un opheto no tin sintimentu, un opheto no por tin sufrimentu. Pió ainda, un opheto no por tin e anhelo i deseo pa libertat. Asina nos hendenan a wòrdu deskribí den e historia euroséntriko. Pasobra a kuantifiká nos hendenan. Ora ta traha inventario, por ehèmpel, di un plantashon, ta un numer e ser humano ta. Bo ta pone kuater mesa, sinku kashi, seis kabritu, kuater katibu. Anto ora bo ta kuantifik'é den un sifra pa bo bende. Ke mende einan bo ta mira kaba ku e aspekto humano di sentimentu, di por tin un bida sosial, di por tin un relashon sosial, di por tin kontakto di mediante komunikashon, di por di por eksperensiá spiritualidat, niun di e aspektonan aki no a wòrdu deskribí den e historia tradishonal biní for di Europa. Anto esei ta un di e aspektonan importante di reparashon. Si nos a papia di reparashon berdadero, e ta kuminsá na e bèrdat históriko, kiko berdaderamente a sosodé. Awor, e dokumentashon en bèrdat a wòrdu skibí pa e hòmber blanku, i en bèrdat bo no ta haña aspektonan humano den e loke nan a skibi. Pero awendia, mediante antropologia, por ehèmpel, bo por dedusí ki probablemente e hendenan aki lo a sinti. Bo por imaginá bo un hende muhé, debe bisa den su edat di di fertilidat, ta haña su menstruashon bordo di un dje barkunan ei, kadená, e no por limpia su kurpa. E biahe ta dura dos luna, e traspaso di sali fe Afrika pa Amerika, dos luna. E hende muhé menstruando ei den nan keda kadená un be pa dia, si sirkunstansianan klimatológiko permití, nan por bin riba dèk pa kue rosea. Pero por lo demas hende tabata fayesé, hende ta uriná, hende ta haña tur tipo di malesa. diarea, etc. Bo por imaginá bo ku tin den nos dokumentashon ta pará ku ora e barkunan ta yega entrada di haf, fe pafó kaba por a hole e barku bini. Pa bo imaginá bo e sirkunstansianan no humano ku ta tin na bordo dje barkunan aki. Anto e kosnan aki mester bini na konosementu di nos hendenan pa nos por komprendé kiko ke men Ora bo denominá henter sklabitut i e trafikashon transatlantiko komo e krimen kontra di humanidat. Pasobra bo a degradá e ser humano, bo a hasié un kos, un opheto, bo no a dun'é posibilidatnan di desaroyo. Ke mende e strobamentu di desaroyo di e hende desendiente afrikano aki, e strobamentu ei mester kit'é. Anto e úniko forma pa kit'é yama reparashon. E reparashon ei mester ta hustu. Anto e úniko pa determiná kiko ta hustu ta esunnan ka bira víktima di henter e sistema aki. Ke men di Hulanda komo pais ku a kometé e atrosidat, òf estado hulandes ku a kometé e atrosidat aki, nunka no por ta den vanguardia den denominá kiko reparashon mester bira. Ta nos aki por stipulá eksaktamente. Pero, p'esei, si bo mester tin un, laga bisa, un outoridat Un outoridat ku por, en bèrdat, a base di estudionan profundo ku a ser hasí di loke a sosodé den nos historia, por denominá bo sa kiko, nos reparashon ta bai bira un forma ku nos ta bai trata na elevá nos edukashon, hinka den nos edukashon e historia real, hinka den nos edukashon ku, por ehèmpel, un apresio muchu mas grandi pa e idioma papiamentu, ku ta un di e, laga mi, produktonan, sí. Di sklabitut. I en bèrdat, ora bo papia di sobrevivensia, kon nos hendenan por a sobrebibí, bira resiliente pa soportá un régimen asina violento kontra di e ser humano? Sí, anto ora bo haña bo ku e sirkunstansia einanan, resientemente Rudy Davelaar ta ta sinta ei ayera, anto ta tin e grupo di divers ku a bin fo'i Merka, nan bai ku nan den Kura Hulanda. Tin di nan mester a sali bai yora, sali bai yora pasobra nan no por kere loke e guia i loke nan a mira ku nan wowo. I e barkunan ku awor ku na National Geographic ta buskando ku nan a sink, tin barku ku a sink, tin barku ku ora nan hasi e kargamentu pa tapa pasobra ta permit, nan a sink nan òf kima nan pa kobra seguro, pero pa e asuntu keda tapá. Ta hopi kos robes a sosodé. Den e kuadro mundial, ban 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 elevá e doló. E pobresa ku a bati mundu awor aki nan nan kaminda, mundu a drenta den manera un turmoil, su demokrasia no ta funshoná, su parlamentarionan no ta representá dignamente nan hendenan, e ministernan ta kometé barbaridatnan den Reino. Kon kon nos tin di wak e movimentu na mundu aki ku di ripente tur hende ta realisá Merka ke laga Puerto Rico start e proseso di dekolonisashon. Afrika tin un sei masha grandi me. Kon kon nos tin di wak e e e e kayente ku a lanta aki? Kon bien a lanta? Bo sa no, si bo mira laga bisa despues di dos guera mundial a bin un epoka ku nos ta yama epoka di guera friu. Entretanto e Guera Friu ei, bon, el a, el a baha un tiki, pero e Guera Friu ei entre e potencianan hegemonico e, e, e tei. Pero de, despues di des, di dos guera mundial tambe a cuminsa un proceso di decolonisacion. Varios di e, laga nos yama nan, colonianan di paisnan hegemonico na Europa, manera Inglatera, Francia, etcetera, e paisnan a cuminsa exigi, exigi un posishon mas outónomo, un posishon di soberania, un posishon ku nan mes ke rigi nan destino. Anto e koriente ei a sigui kore te awendia. Pero, naturalmente ku bo tin desaroyonan nobo ta ta tumando lugá, por ehèmpel un Caricom ka surgi i denter di Caricom a enfoká hopi riba e desaroyo sosial ekonómiko di e diferente paisnan afiliá na na Caricom i último tempu tambe a kuminsá pone mas atenshon na aspektonan sosial di di aspektonan di bienestar sosial pa e ser humano den region di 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 Karibe. Te men di e ola ku ta biniendo aki anto tambe di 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 e ta haña su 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 suministro dor di por ehèmpel desaroyo na manera un Black Lives Matter ta surgi na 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 Merka. I despues di 2020 ku e asesinato di George Floyd, e kos aki a tuma un auge praktikamente mundial, pasobra e no a keda solamente na Merka, bo ta mira manifestashonnan inkluso na Hulanda. Anto ami ta kere ku loke a a pasa na Hulanda, ku nan a instituí por ehèmpel e adviescollege ei pa bay studia sklabitut, pa bay studia e efektonan kumulativo di sklabitut, ta a base di e desaroyonan ku a tuma lugá Completamente na Hulanda y naturalmente ta tin desaroyonan interno na Hulanda tambe, pasobra haña gruponan por ehèmpel di Surnamenan ku a kuminsá akshoná kontra e fenómeno Zwarte Piet. Ku a lanta organisashon ta tin diferente manifestashonnan. Sí, ta tin un par di Kòrsou tambe bravo den nan. A lanta manifestashonnan na vários parti di di Hulanda kontra di e fenómeno di di sklabitut. Ke men di e dos asuntunan aki, asuntunan eksterno, ya mi yam'é geopolítiko eksterno i asuntunan interno a pone ku a bin un movida muchu mas aselerá den e manera ku gobièrnu ta mira henter e esklabitut i su efektonan kumulativo, no solamente dentro di e sosiedat di Hulanda, pero tambe el a kuminsá mir'é den su su kolonianan. I riba tereno polítiko tambe bo ta mira klaramente, por ehèmpel aki na Kòrsou, si na mi pareser no a profundisá sufisientemente den nos relashonnan polítiko despues di 2010. Pasobra si a profundisá den nos relashonnan, kon nos relashonnan tabata kolonial, kon na 1954 ora nos a haña outonomia, nos a drenta un fase di dekolonisashon, pero ku e dekolonisashon ainda no a finalisá, pasobra ta den e fase ei nos ta. Nos no mester kere ku ainda nos no ta kolonia, nos ta un kolonia te ainda. Si bo mira henter e strukturanan ku a wòrdu kreá pa mantené tòg un status di di kolonia. Nos ta yam'é outonomia, pero ta un status kolonial bo tin, pasobra fin di momentu ku ainda bo tin leinan di konsenso, nos ta yama nan leinan di konsenso, pero ta leinan di reino ku ta determiná bo komportashon riba tereno estatal. Esei kaba ta un indikashon ku bo no ta un pueblo soberano ku por tuma desishonnan polítiko estatal. Nos tempu bula bai, Max. Bo sa, tempu bula bai. Mi ta kontento ku boso a keda huntu ku nos. Mi ta manda saludo pa tur esnan ku ta na Hulanda tambe, esnan ku ta den outo, tur e amigu i amiganan ku ta siguiendo asta den outo. Wak outo bon, pone outo na kantu si boso ta den outo enanan i tambe tur esnan ku a sigui nos. Nos a sera ku un kanshon Liberá. Di Aljair ku ta feature Iselin Carlisa dikon pasobra nos tin di liberá nos mente. Nos ta spera ku nos a duna un kontribushon awe i e tipo di programanan akinanan ku ta pidi hopi preparashon nos ta sigui hasi nan di bon kurason pasobra nos no ta kobra pa programa, nos ta hasi programa pa huntu nos avansá den e poder pa liberá nos mente i laga konstrukshon di posibilidatnan i speransa pa e generashonnan ku ta sigui nos. Ora ku bo futuro pinta skur I ora ku tin sombranan ta lur Ora bo mente i kurpa ta kansá I bo no tin kurashi i niun gana di kuminsá I ora ku bo sa loke bo ke loke bo ke I bida no ta bala pena Tende mi un ratu mi ke pa bo sa ku bo por Oh bo por oh oh Loke ku bo ke pone bo mente riba dje i bo por Bo por Pueblo liberá ku su kadenanan kibrá. Ora pa habri slotnan, kibra e loknan. Ata yabi dje kadena ban pa los nan. Fe nos mente, skohe pa emansipá, mentalmente liberá, eduká i nivelá. Si nan purba stòp nos, nos ta stòp nan. Mester ta bon ekipá, de konosementu mester tin. No por bai dilanti sin un sa di unda nos ta bin. Nan a bin i destruí, kousa destrukshon ku nos mes tin ku konstruí. Hopi a bai pèrdí, desaroyo dje nashon kompletu interumpí i no por hui fo'i dje sweep. Ta di biba asina aki, ah? Maske tempu a kambia, e ta mustra meskos. Tu lata tin mester karbata pa nan salba pueblo. Duna bo ruman na mannan huntu yega leu, no? Kita e kadena fei selebro. Bo por, bo por, loke ku bo ke, pone bo mente riba dje i bo por. Bo por, pueblo liberá, ku su kadenanan kibrá. Kibra tur patronchi ku ta tene nos wanta den skur. Tur anochi riba kama ki dia ta mira e lus. Kadenanan di pasado ku ta pisa nos krus. Ora libera so nos por bai dilanti komo un. Kurasoleño tin spiritu fuerte. Nos mester haña trofeo pa ta asina balente. Mi deseo ta pa nos koba yega n'e fuente ku ta stroba nos di ta mental independiente. Nos ta traha di e rais ku un por eksterminá. Mester ta dediká i tambe determiná. Sa kiko ta libertad, ora e por benefisiá di un pais ku ta kompletamente liberá. Ey, e revolushon no tin fin, no. Nada un ta para nos pulmon. Komo pais nos tin disidí. Anto skohe pa union. Ey. Ora ku bo futuro pinta skur I ora ku tin sombra lanta lus Ora bo mente i kurpa ta kansa I bo no tin kurashi i niun gana di kuminsá I ora ku bon sa.